Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada di kediaman seseorang yang tentunya pelaku seni dan mungkin salah satu dari idola pemirsa sekalian. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, langsung aja kita bakal ngobrol bareng Pak Jero Manis. Om Swastiastu, Pak Jero. Weh, niki tiang hanya perdana melihat ring YouTube, channel YouTube nika Pak Jero sebagai liku nggih. Nggih. Nggih, patut nggih. Pak Jero punapi gatra? Astungkara tiang becik. Kenak nggih. Inggih. Nah, tiang mriki mau ngajak Pak Jero ngobrol seputaran Pak Jero terjun ring dunia seni. Tapi sebelum nika, perkenalkan diri dumun, mangda pemirsa sinamian uning, nggih, nama lengkap, nama panggilan, kelahiran. Nggih. Durus. Om Swastiastu, semeton sami. Tiang Jero Manis, dia sering tiang disebut ika liku tukang traktor. Nggih, menika kan bisa. Tanggal lahir Pak Jero? Yén tanggal lahir dumun nak ngawang-ngawang kan nika. Oh, kénten. Nggih, yén pidanan nika nggih. Karena tiang bapa ten lah, kénten. Oh, nggih. Masuk terus tiang. Awak ngenang tiang jeg tahun 1972 kénten. 72, nggih. Nggih. Kala yén nasan tiang ya wayang kan nika. Oh, kénten. Nggih. Oh, berarti tahun 72 nggih. Kan nasan jeg malu nang nasan. Oh, kénten. Nggih, nggih. Iya, iya. Nah. Nah, tuh. Oh, petang pun uning yusa mangkin ten ya. Jeg kira-kira pun. Kira-kira pun ten ya. Ya, 50-an lah nggih. Bisa lebih. Lebih, nggih, nggih. Nah, Pak Jero, tiang mau nanya niki, Pak Jero, niki kan ring Desa Keliki. Keliki. Nggih. Masuk Payangan nika nggih. Tegalalang. Tegalalang. Iya, iya, iya. Nama wau? Jero Manis. Jero Manis, nggih. Panggilannya? Wayan Manis. Wayan Manis. Oh, di KTP Jero Manis? Iya. Tadi kan Tan Wayan Manis tetep. I Wayan Manis. Nggih. Kénten nika pemirsa. Nah, Pak Jero, niki tiang mau tanya, awal Pak Jero terjun ring dunia seni, bergelut ring dunia seni. Nggih. Nah, nika bagaimana prosesnya dumun? Awal-awal nika nak tan wénten manah dadi pragina, kénten. Tan wénten, ten kebayang dadi pragina. Dari waktu kecil? Nggih. Tan wénten? Tan wénten. Oh, iya, nah, iya. Awal tan wénten nika tiang nak demen hobi sebenarnya nabuh. Oh, penabuh, nggih, nabuh, nggih. Kénten. Lah ampun nika di banjar latihan, tapi jak luir nika. Nggih. Tiang sampai ngusul kénten. Sing nyak ajak raga sik nah, tapi tiang usah munyi tiang. Ben makita tiang. Oh, sing ajak. Ten ada ajak. Megambar, ten ajak megambar. Nggih. Nggih. Adi nak né cenik-cenik sing raga tu ajak megambar. Sedangkan tiang kelih ten ada nak ngajak. Gitu. Ika besebet adi tiang pocol be tiang kewantil né. Nggih. Bener ka jumah. Nggih, ten ada nak ngajak gitu. Iya, iya. Ampun kénten menék tiang ampun kelih, kan ampun dados pemuda ya, ten. Oh, nggih, nggih, nggih. Oleh dumun pemuda kan ampun kelih mulana. Ampun kénten. Karya gedé, ampun pasti keinget tiang di dalam, kénten. Nuduk nak niki sekan gong, kénten. Nggih. Nuduk sekan gong. Ben nyanan rapat pemuda nuduk sekan gong, kénten. Kepuk si malu tiang ampun ke rapat nika pang nyak ajak sekan gong. Oh, gitu. Nggih, nggih, nggih. Kaplak di ampun rapat nika, tiang maan gilir ngaé kopi. Ulian si malu teka mirip niki. Nggih. Oh, ya, ya. Apa kénten bau nyacak, ampun anu sekan gong né, anu kéné, anu kéné, akhirnya tiang buung dadi sekan gong. Wah, kita ngusul masih tiang. Ah, ajak aja cang sik nah pang mangkin mesliahan. Oh, coba né gedeg nah. Nah, nah, né. Kan bilang kosong ngintip tiang, pang mangkin tiang magedeg. Nggih. Bang kénten. Pun maan tiang leding ruang tu, baku tiang uga dadi sekan gong di Truna dumun nika. Bang kénten di mangga nika tiang gelem. Iya. Mula jelek memang nasibnya. Memang mungkin tidak, apa namanya, ditakdirkan untuk menjadi penabuh niki. Nggih, nggih. Akhirnya punapi, Pak Jero? Bang kénten kan ampun lewat, ampun nika cita-cita tiang wénten ajakan kénten. Bang kénten kan ampun, nah, ampun lewat nika. Ah, karena tiang maburuh tas dumun kénten. Maburuh nika nah dados sampun niki orang sengsara bawak nikmat kénten nggih. Maburuh karena tiang nak ngelah rerama dumun kan idah-idah tan baab anak nika kan. Nggih. Karena tiang jenuh jumah, wajib montokin gaé coba keluar oleh gaé kénten tiang. Nggih. Maburuh tiang di mas dumun. Kénten. Maburuh tiang Dimas. Dika tepuk tiang sekaa truna raris. Anak buh ngaé kéné, ngaé sekian tari-tarian kénten. Iya, dot tiang masih milu nika. Nggih. Dot tiang milu. Pas nika tesen, tiang ampun pules. Kuangan niki peran beling-belingan kénten inget. Yén mangkin nak tiang alih nika, pada kena minta inget gumi nika. Bondres niki. Nggih. Ngara, bondres Calonarang niki. Nggih. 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 Tan ampura tadi Mas di Pegok. Sesetan. Nggih. Oh, ring Sesetan. Nggih, nggih, nggih. Ya, rika. Wih, kan umur nak kénten ampun. Wih, Yang, kuang no, bondres. Bondres apa, Dék? Oh, beling-beling ini kuang, gitu. Nyak tadi ada gobi, kan? Nggih, nggih. Oh, nyak, nyak, milu sik, milu sik, gitu. Pesun tiang nika lucu, wah, mapupur manten tan main cutan api-api tan angengan nika to. Nggih. Tadi beling-belingan tiang. Enten duas nika di Pegok. Ya di jahan kadén nika tan, yén mangkin tan kena ban. Nggih, nggih, nggih. Ampun kénten. Luis kat nika ampun. Ada nak ngajak tiang, wah, di bondres kénten. Ampun kénten. Dados mantri polih. Kalau yén pakem mantri yang mangkin tan bakat, tapi tan bakat tan kénten. Berarti awalnya Pak Jero nika dados bondres beling-belingan nika pertama. Nggih, simalu nika ulian, pertama, ulian nadak nika. Ulian nadak. Nggih. Akhirnya kira-kira tahun kuda nika? Aduh, cek ampura tuh. Oh, sak nggih. Nggih, marah-marah tiang dados truna. Wih, tahun kuda kada nika. Tahun kuda kada nika. Oh. Ya, ya, akhirnya setelah nika Wénten masih daweg nika nak lén kén truna nika tan uli Pegok. Nika dumun kan wénten ape? Kuang peran mantri. Oh, kuang peran mantri. Mantri Arja niki? Nggih. Oh, nggih, nggih, ya, ya. Yan inget teng tiang nika ngigal di Intaran Sanur nika. Sanur. Nggih, nggih. Nika gumine inget teng tiang ngigal. Tapi orang ning ngajak nika tiang tan kenal kayang jani tan kenal. Iya, iya. Mangkin tan, oh, aku bisa usah di mantri, nah diolas jo. Pang kalau nyak inang tadi, yén kéngkén kadén nika jak ngidang, daweg nika muruk tan taén. Mantri napi nika, Pak Jero? Daweg nika mantri buduh. Terus gending pepeson nika punapi? Nak tiang uli cenik demen ningeh pupuh kan ampun kena kan bedik-bedik. Oh, kénten. Berarti memang seneng dengar pupuh. Nggih. Ginada, ginanti, nggih, sinom, teng kénten ya. Daweg tiang mabuduh nika kan dados pembantu dumun. Nggih. Ngempu iki panak bos ta kénten. Nggih. Kan gending-gending raga tengah nika. Oh, iya, iya, iya. Oh, kuping lah, des kena ngelang rumah. Oh, nak dadi pragina lah nih. Dan nak raga nyatang ten tuh. Nggih. Wah, di luung gending nih. Dah tiang. Heeh. Nika tuh, ajak-ajak mau ya, nu mau manis mau, anu, ngelawang kata tiang. Oh, iya, iya. Tuh ada yén indik pailah igal lah. Ring ampun uning tuh kan. Ya tetap ya tiang alih di TV dah waktu nika. Oh, iya, iya, iya. Maguru tan. Maguru nénten? Tan. Termasuk magending nika tan juga. Tan. Hanya mendengar dan melihat. Nggih. Wah, niki luar biasa perjalanan banget. Tiang. Iya, iya. Akhirnya pentas dados mantri buduh. Nggih, rika mamargi nika. Ring Intaran Sanur nih, inget teng tiang nika. Kalau pakaian nyewa nika napi? Nyewa kari. Kari nyewa, nggih. Tapi ané ngajak niki tiang mang pakaian. Oke, enten. Nggih. Iya, iya, iya. Karena ten wénten masalahnya. Nggih. Bu kénten mulih tiang. Kan ten bahat tiang ngigal kén mémén tiang. Nggih. Tau nyemak kayak gitu, tau nyemak kayak gitu. Mengkeb-mengkeb lah tiang majalan ngigal kénten. Oke, enten sempat tidak direstui. Nggih. Ih, iya, iya. Kénten, pakai ada gak lah cak ijo ini karapat deh. Iya. Ada kan pernah lah tiang kénten. Nggih, nggih, nggih. Bahkan dumun kantos tiang kos tiang di kénten di Intaran, di Dalung Batan Cemara. Nggih. Aso-aso nika masih, karena dumun wénten bos Mister Jim kocap padane tiang kayang mangkin tetawang Mister Jim nika. Nggih, nggih. Ada nang ngajak ngigal kan dong ngetren nika Bali Beat nika. Nggih. Tari lepas napi luir nika. Karena tiang bas ngawai maka ada jumah kan ampun dong san ban masadu ngajak anak tua nika. Ngelah dong nika tiang, napi adane, bontor kristal. Nggih. Bani yang tiang iban tiang nang atuh ke di Patung Barong. Pang nggih, kadika pang jemput tiang alih Dalung Batan Cemara nika. Nggih, nggih. Ditu tiang terus luas ke kénten ampun ke Sanur tari lepas napi itu. Oh, reguler, dados penari. Tari lepas. Nggih, reguler men. Iya, iya, iya. Ané lucu ben nika ngangsuang tiang meli udang besik daweg nika udang Panji Semerang. Wah, nika kan lah pakaian besik, karena saya nika kan ketinggalan. Nggih. Yén kéngkén kadén unduk nika tiang maan liwat ke Berlin, besilur nyemak. Dadi jag bisa tiang ngandong katung mulih, udang tiang kecag, gelungan apa tiang mulih, gitu. Nika antek ya. Tawang tiang. Gelungan api nika, Pak Jero? Tawang nika gelung désa. Gelung, nggih ngelah gelung. Sira kayang mangkin ten tepuk ban ngalih nyen kan. Ten. Makayang mangkin kénten udeng Panji Semirang. Ah, kecak kecak nika gelungan mata. Ah, gelungan apa dia? Nika ngelah ten uning. Ten uning. Nika unik ya. Ini kok unik banget. Ya, ya. Terus akhirnya punapi Pak Jero? Apa kénten srét, depang tiang punika gelungan. Nak, mangkin nak wénten telepon zaman dulu, ten, ten. Nggih. Yang cara jani wénten telepon kan ampun saling telepon ya, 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 ya. Ajin turah tiang jeg turu sap, jeg turu nyén takon ten, ten jak liu. Pun kénten, nah tahun-tahun nika boten inget tiang polih, tiang bin pok mrika berangkat. Nak ten wénten kru nika ajak tiang nyén men tak uliang nika anu nak. Nggih. Iya, iya. Kénten. Jak depang tiang ampun lantas. Dan pun kénten ampun srét ya lepas manten dumun. Nah, mantri ampun masih bakat kidik. Ke Banda ampun tas tiang niki ngayah. Kénten dados jero lah kénten kénten. Oh, iya. Makelo tas tiang ngoyong nika. Makelo ngoyong, ampun 5 tahunan lebih. Nggih, nggih, nggih. 5 tahunan. Kan ampun pun istirahat nika. Nggih. Apa kénten jenuh berarti tiang. Nggih. Jenuh nika sugra diajeng ngéten ya tiang nistang, ngéten tiang nak ngomong apa ada, ngéten tuh ampun juning kenyel. Jam 6 ampun wénten nak rauh, kénten kemudian kantos nang jam 3 ampun suud, wau suud ngéten. Namané nika nika. Dan bebawasan nika, niki ampun serot kantos. Iya, iya. Apa kénten nak tiang nak ngelah nak lingsir cara mémén, kan nak biasa lah kénten nak takut, napi kasisip kénten madundun pun tiang. Nggih. Oh, madundun tiang karena kiap. Nggih. Kan tentang idang-idang bangun kan. Nggih. Nah, tuah nak gegodan tuh nggih. Nggih, nggih. Bang énten jam 1 tiang makaad niki peteng. Nggih. Bin mani ada nak rauh sing ada raga jumah. Nggih, nggih. Makaad tiang nika. Jakti mula kantos majejer nak ngantos tiang wénten. Karena tiang ampun kenyel jenuh, karena tiang nak tauin batis dep kadang demen licak kénten. Nggih. Metegul jumah kan ibu nika tuh. Iya, iya. Oke, dan makarya terus tiang pejati cek pamit kénten. Karena tiang kari demen licak. Nggih, nggih. Kénten, kénten. Kan ngambul jam 6, nah besesai, tak tahu tak wénten tiang atau kéngkén ngambul, terus nyak ampun red sekebedik, red sekebedik wénten nak tahu kan ampun bebas adene tiang. Nggih. Kijo dan antene nak yen raga bersekala, nih teh bebas asal tanuning di luar, mudah-mudahan jetan penapi. Nggih, iya, iya, iya. Dan Nggih. Kénten bentuk laris tiang kénten sareng mangkun tiang niki ring Pura Dur Bingin. Nah, dadi ampun raos nika gara-gara jero mangku Dur Bingin tiang mangkin dados pragina kénten. Oh, kénten. Nika awalnya napi nika, Pak Jero? Geguntangan dumun. Arja. Nggih, ten, pesantian. Pesantian, iya, iya. Pesantian, kénten usul ke jero mangku tiang nika dumun dulu dados mangku. Ngaé jo arja nyak. Oh, lu masih beliman, kena durung dadi mangku. Bang énten duduk tiang seka riki, niki ampun belintel kangine Pak Ipil wastan dados penasar. Nggih. Mrika dados adin dados wijil, karena mantri tiang ten ngelah. Bin tiang dadi mantri. Oh, bin dados mantri. Oh, bin tiang dadi liku, kénten. Daweg dika Andre durung dados bisa cerjani ning liku. Nggih. Yen cara mangkin dadi ya pun liku kan aluh, Iya. Jeg do jen desa. Jeg mantri liku kan ampun tan kewah, tiang alih peran. Nggih, nggih. Ampun kénten. Jeg dianune liku, mangkin di tiang dadi nulis kat nika jeg ngoyong peran teh besik liku kénten. Tahun berapa nika, Pak Jero? Nah, duh, ampura masih nika. Tan juga ingat nika. Tan. Wih, berarti wusan ngemantri mentok ring liku. Nggih. Gelungan desa nika punapi kabarne? Ah, mangkun pret iko lampun anune ranjangne. Tan polih meranan desa dumunan? Liskat aja Yandre tan. Diampun tiang nyangsan kénten ampun Yandre ja wénten, nang ajak tioseng tiang ja wénten, nang ajak tioseng pada-pada lian pajalan. Nah, astungkara kayang mangkin hubungne kari ja becik kénten nggih. Oh, berarti dumunan Pak Jero nika desanya Andre? Nggih. Oh, kénten. Nggih. Berarti Pak Jero sendiri nénten pernah memerankan karakter desa? Durung nika, durung. Oh. Ampun kénten, sret. Ah, mangkin nah, jalan waktu nang orang nggih. Desa mangkin ampun masih apa-apa liku masih cara gayan calonarang ya dan daging liku kan pangidangan nggih kedek nang seriaan. Nggih. Desa dagingnya kénten. Heeh. Nah, desa jemak tiang kénten. Nah, niki Pak Jero kan sebagai pregina liku niki nggih. Nggih. Liku muani, nggih, ya wastane. Nah, kok bisa dikatakan napi liku Tukang traktor. Nggih, nah nika gimana nika kok bisa liku tukang traktor? Yen liku nika yen tiosan mangkin kan nak wénten namane cantik-cantik nika. Nah, mungkin liku manis, tapi niki kok liku tukang traktor punapi nika? Kénten, nah, ceritanya. Inget san tiang daweg, dugas niki san tiang ngatur pejati nika ring Tara Kelodan. Nggih. Ngigel rika di Tara Kelodan. Nika ampun daweg kandun di Andre niki. Kan biasa lah tiang kesel macana ja Andre ten wénten bebas nih, ten wénten batas nih. Ke tengah tiang kal ngalih Aqua. Kaukné kén Andre nika kén désa. Wéh, wéh, kija to kén sud. Nyi ngoyong ditu nah. Oh, kija mulih. Adi mulih teh nah. Apa nak nungkak nah, kan traktorin nah. Uli gas nika tiang dadin, oh, nak tukang traktor nih, kénten penonton nih. Oh. Oh. Penonton. Nggih. Kayang mangkin tiang ora liku tukang traktor. Liku traktor. Oke, padahal kan sebenarnya ten traktor. Ten traktor. Ten traktor. Yén tiang model video traktor. Ya, ya, ya. Makanya yang di YouTube nika kan wénten bah liku tukang traktor. Nggih, nggih. San liku bungut paksi kan kénten. Karena napi tiang ngwalek iban tiang padidi kan liku cara paksi kan. Kadang nika ampun nah di YouTube kan. Oh, kénten. Wih, liku bungut paksi. Aduh, aduh, kok sampai segitunya? Aduh, cara anu, do. Pangot, ya, bungut buaya. Iya, iya. Nah, Pak Jero, yén dumunan sedurung pandemi niki kan naenan masolah nggih. Nah, hampir sering kan kénten ya. Nah, sira manten yang biasanya Pak Jero ajak menari? Pak Jero kan termasuk yang freelance niki. Nggih. Nénten bergrup kan? Nggih. Yén naros yang pun lewat nénten. Nggih. Kadang désa nika ané paling paek ban tiang ngaung ten I Lodro nika. Lodro di Kepitu. Né tiang demen né ngajak I Lodro nika karena muka tiang patuh, nganyuh patuh bibih. Nggih, nggih. Ngidang tiang saling walek di panggung. Nggih, nggih, nggih. Sedangkan yén di Klungkung zaman nika kados ora tiang menyemadi. Oh, iya, kan ngidang nika ngeluluk penonton. Yén kéngkén nika kadang masih nak nundén nika. Kadang saya nika I Rangya, Beli Rangya kén Bangli. Ané tiang pribadi ngaukan kénten. Lodro, I Rangya, Bu Ayu saking Tang Yuda. Nika kan jawané anu nika. Yang paling sering nggih. Nggih, yén mula Dé Darma, yén nika kena olahraga nih ngaung tiang meli Dé Darma kembangan. Termasuk sering lah masih ragaan ngaung tiang kénten. Nah, Pak Jero, napi sih kenikmatan yang Pak Jero dapatkan ketika memerankan peran liku? Nah, niki kan bisa dikatakan nika nak peran luh niki. Nggih. Kenapa kok memilih liku? Karena daweg baru mentuk sanggar nika ajak onyang tenyak nganu liku kan kénten. Oh. Ya harus raga liku kan. Ampun kénten mangkin walaupun tiang nagih peran lén ten baang harus liku. Oke. Kénten. Nah, nika, oh, berarti karena merasa terpaksa ndak nika? Ten nggih. Yén orang terpaksa ya wénten terpaksa. Ané raga kan tegang nika. Ngidang sing narik perhatian penonton, mungkin suasana napi ten. Wah, di liku matah kelur kan raga lah. Iya, iya. Yén pun berada di mantri kan sah-sah menten. Nggih. Manah ten nika kenah napa ke mantri bin. Ten wénten ngamang. Dadi mantri yén sing lucu ya sampun. Sampun sah biasa kénten. Nggih, iya, iya. Tapi Pak Jero dalam memerankan liku tiang lihat niki nggih di YouTube niki apa adanya sekali, bahkan bisa dikatakan ya pure seperti ini dah. Nika wénten napi wastané, lawakan kan masih, lawakan atau kanda-kanda nika Pak Jero memang buat sendiri napi punapi, napi di lapangan? Nggih, napi tiang nak ten buat nika. Napi jak né wénten ditu nika alih tiang. Oke, enten. Nggih. Iya, iya. Nah, tiang kan usahakan saling walek raga kru. Nggih. Tiang nyaga perasaan penonton, sekan gong pang da ja tiang kanti nyakitin, penonton. Nyinggung penonton, nyinggung sekan gong. Yén bo raga singgung kan ten raga sakit kénten. Oh, iya, nika iya, iya. Jadi itu salah satu, apa namanya, luar biasa ya. Terkadang kan Pak Jero mungkin uning banyak pragina yang juga penonton yang diwalek kan, kénten nggih, penonton yang menjadi bahan candaan. Tapi niki Pak Jero lebih mengutamakan lebih baik diri kita sendiri atau kru nggih. Makanya kalau nyogét nika nggih, kebanyakan tiang respon harus nyogét, harus nyogét kan. Tiang kadang-kadang ten nyak, napi wénten nyak. Kan becik niki respon jogét kan. Ah, jak memuncak. Nah, ampura niki yén bagi tiang pribadi, raga to respon jogét nika nak ten raga kedék, nak ten raga bak respon kan nak cuman pengibing gitu. Iya. Nah, yén tiang pribadi ampura niki. Dan yén tiang nyak nyogét kénten. Karena nika pun di sisi lain raga ngembat waktu. Nggih. Nak di belakang kal makelo ngantos berarti kan ampun ngembat waktu nak nika. Iya. Nah, dan ya tiang sangat nyogét nika. Nggih, berarti jarang dah isi daging jogét nika. Polih dan polih respon ya menika kan pragat kénten. Sama dengan tiang juga. Tiang juga nggak pernah nyogét kalau gini. Iya, iya. Nah, Pak Jero, suka duka menjadi seorang pragina liku. Pernah nggak, ya sukané deh dumun? Yén sukané niku akéh. Sukané napi nggih raos malih. Nah, waktu-waktu durung gumi kénten napi mangkin Covid té. Nggih, grubukan niki. Nggih. Nah, yén raos daweg nika sira tan perlu kén jinah. Nggih. Nika sukané nah, tapi kadang daweg sedurung joh niki, durung masih kéné riun semeton raga terjun riki, kénten mangkin kan luung niki jak liu kénten. Jak sareng akéh, nggih. Nah, kadang semengan raga wénten nak resepsi, ba kénten nang jam 2, ampun ba malih wénten nak ngodal di sanggah, wénten wisi topéng hiburan, manca benyanan nang bén duang lokasi, kan nika né suka duka raga. Ba kénten nak astungkara jaman nika, nang batas sepisé, batas nang belian lemari besi, tan ya makelo ngalih kan nika sukan raga tan kénten. Iya, iya. Berarti naenin dumun hampir satu hari itu lebih kén dua kali, Pak Jero nggih? Seringan. Seringan. Iya, iya. Dumun nika kan. Dumun nggih sami ta. Yéning indik napi malih sukané wénten malih? Ah, sukané karena diampun teka uli ngigel nika diampun nah kedua né ya napi ketiga né kan ampun lega niki. Ah, mrérén Peken Gianyar di Senggol nika ya. Pragina wénten teka uli kaja kacunduk nika, ada teka uli kangin kacunduk nika kan, nika mabriaga, jadi timpal dija lah ning ngayah usan, di anu, raga dija, oh, jero dija tiang di anu, oh, nu tilah kita payah sedih, oh, melo tilah, oh, bungut tadi nu tilah kita kan. Kan nika macanda raga, nika suka. Ya, pasawitrannya nggih, heeh, ya. Yéning indik dukané wénten? Yén dukané bén akéh. Wih, akéh dukané niki, napi niki dukané niki? Nah, yén désa nika ampun sebut ta kénten nggih. Ampun seringan nika. Nah, ané di perjalanan nika nggih. Ah, niki pun sareng Batu Ayungé kénten di Banjarbayan. Nggih, tiang polih ngigel bagian kaja nika. Alih ya niki kén pecalangé. Tapi ten jemakna katung ten, tas ten. Mama nyrejek terus kénten nika. Ulungin tiang saling keliling aja désa, apang kuda kada nika. Désa ulung tiang otomatis madongsok ta kénten. Srét, ablug dika. Ampun kénten, prémbon selag jogéd, ta kénten ampun biasa. Dika sebet kadang penonton telah, raga petengal. Iya. Ampun kénten ané paling sering terjadi niki kan ampun salah karena gobo nggih. Tan kadéna pragina. Kénten sering nih. Terus sering kopi terus. Tan kadén pragina niki punapi? Kan tiang ngajak keponakan saking Payangan, nah, mun tuané kan agak kedas nggih kulité. Ajak beli rangya, ben nika sering nih tiang kena kénten, uli Bangli. Nggih. Beli rangya kan nak patuh cara tiang kulitné. Nak kadang tiang ngajak beli rangya niki ané kal ngayah ngigel, sedangkan tutut teng tiang niki jak dua sapa kénten. Oh. Pun begada bah biasa téh mau tekep, jaja bah. Tiang nak nakon to kénten, kénten. Nak kadéna tiang tututné kénten sering nih. Oh, kadén tukang tutut jeroné. Oh, iya, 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 iya. Rawang niki kadén sekan gong kan tiang. Oh, makénten kan rauh ring pura, ngejang katung, ngejang tas, kan uli di jalan ampun raga mau kita manyuh kan. Jedog manten ke jaba alih tiang ngencah. Bekénten ampun pedampiah ampun gitu. Ke tiang di bucu negak. Kita minta nak icén kopi. Nah, lah, udah nas kopi masih nén sadeng ya jana. Pun kauk nu kantor ke kenimbang niki naseban kopi. Oh, iya kan nak sekan gong. Nak terusin tiang kénten. Tan kadéna pragina. Nah, Pak Jero, niki Pak Jero kan berias bisa dikatakan menjadi seorang wanita. Nah, nika sira sané merias sendiri? Nggih. Dari dulu ampun sendiri nggih. Dengan pakaian mangkin tiang lihat kalau mangkin ampun mengikuti lah perkembangan zaman nika sampun. Tapi tan bani tiang lengkap san ngikuti karena pakem nggih. Masih kénten pakem nggih. Nggih, karena raga nah walaupun gerak tarian raga kuang ngénten, pang da kanti kepakian raga liu modip. Nak né cingak tiang kan senior-senior nge tiang tabé pang sanget. Nak bodah raga nang jero Bu Rusni kan. Nggih. Bu Rusni sedangkan penari senior. Nggih. Sedari Pudingsir. Gumi apa ten tawar kan. Nggih. Tan wénten modip pakaian tan wénten. Ngutang pakem tan wénten. Nggih. Pang da cara raga, cara tiang bekéné awak pragina gunung ben mendasar gurutan pang da tiang bas nuag-nuag kénten. Nggih. Nah, pribadi harus hormati arja lingsir raga nika kénten. Makanya modip tiang mangkin cuman kamen misi makancet bedik, tapi tan bani tiang lebean kén monto. Wah, meniki kan modip tiang, lain kita ada modip tiang. Rempel, merempel. Nggih, tan bani tiang. Iya. Nggih. Ampok-ampok tetep, lama tetep. Wénten yang ditanyakan, Pak? Ya, mestinya Jero Manis bénjang-bénjang yén luas ngigel nika daging anu. Apa deh? Name tag. Name tag. Gino. Pak Jero, yéning sakadi mangkin niki pandemi napi kegiatan Pak Jero, wénten masolah napi menang niki? Pandemi niki nah astungkara tiang maubuan lah, masih bedik batas nah ngubuh kucit gitu. Aduh, aduh, ngubuh kucit. Iya, iya. Muka warung. Nah, sedurung pandemi niki tiang muka warung gitu. Warung. Oh, warung napi niki? Pakan ternak. Oh, pakan. Oh, pakan ternak. Nggih, nggih. Nah, untuk mengisi waktu kan harus diubuan nih. Nggih, nggih. Di warung, wénten. Nah, wénten astungkara panggelis jagaté. Nah, kembali normal. Nah, walaupun tan selesai dagangannya, batas kapa-kapa kan boleh makedéan, macunduk, kénten. Nika kan ya arep tiang mangkin, kénten. Cuman niki kembali ke Pragina. Kira-kira pernah nggak Jero Manis mengalami hal yang mistis di dalam pementasan? Nah, dumunan nyalonarang. Dumun, dumun polih. Polih nika. Nggih, seperti? Nah, niki kalau nggak salah tiang niki ngigel bagian di Bangli nika. Bagian di Bangli, dumun kan tan kéné nganu ngetren liku di Bangli. Yén Bangli napi kadén masa nika. Ampun kénten. Kan niki tan ngigel, tan ngigel jogét niki. Dan tapi jaipongan niki bari panggung kan biasa jaipongan, tapi harus igel raga harus kan jaipongan nika. Nah, cuman ya soléh tiang ugas tiang, tiang didian ketakutan. Di depan tiang nika wénten nak ngibing. Tapi kenyataan dé saat takon tiang ten nepukan. Kénten. Tiang nepuk nak ngibing berarti tiang kan belat-belat niki pengibing niki. Tapi nih soléh nika pengibing nika ten jeg telanjang bulat. Oh, kénten. Kadén tiang jelema biasa. Kadén tiang jelema biasa nika. Gobakné patuh. Jeg ten wénten kenah nolih mua. Oke. Karena tiang ampun buyar konsentrasi nika. Ampun tiang belat niki pengibing nika otomatis tiang kebucun langsé kan. Désa atas niki artinya ngigel. Oh iya ngigel, adi sing ngibing kan ada kénten manah tiang. Nggih, nggih, nggih. Oh. Ngalih pengibing désa, tapi soalnya ngalih pengibing niku mesetop tiang gambelné. Ya tiang nyetop gambel, ingkir dalam sekejap mata nika ampun wénten api. Oh, bener. Wau ingat terus, wau terus, napi, oh, jadi-jadian kan. Oh, apa ya nih gitu ya tiang. Oh. Ampun di belakang panggung tiang orta. Oh, kan. Wénten dasang jero mangku ngroh nika nak mula wénten unen-unen kénten. Oh, kénten. Nggih, ya nika kan ya. Nggih. Men Pak Jero waktu nika melihat ya secara modelnya Pak Jero dilihat kénten napi? Nggih, tiang jo melihat. Minab tepuk. Tiang jo jelas. Tapi kénten ampun cara plastik napi majalan jo ten kan. Jeg engké cara plastik ampun angin kénten nggih. Jeg seriut, seriut kénten ampun. Oh. Cara raga kéné matindak-tindak ten. Kalau patut ngigel, ya ngigel nika. Aduh. Mungkin gara-gara itu Pak Jero takut nyogét minab. Nah, minab daging. Minab. Tapi di dalam pementasan niku ten ya wénten napi-napi kan? Nah, astungkara ten. Ten, kénten. Nak tiang, nak terus ya, nah, jan cara raga, nak bekal napi ten, kénten, nak pepolosan. Nak astungkara ya pang kelamet. Nggih, nggih. Ten ya wénten, nah. Nah, Pak Jero, niki boleh dong dikasih pesan terakhir buat generasi muda niki, biar tetap mengajegkan kesenian Bali khususnya. Dados niki sebagai apa pesan terakhir? Nggih, semeton sami seniman terutamanyane, ampunang wus-wusan ngajegang seni, ngiring sareng-sareng semakin bangkit, semakin becik. Kan ngénten nggih? Nggih. Sira jadi peran liku atau désa, artinya jeg terus maju. Walaupun raga ampun jak liu nyemak peran niki, tetap semangat. Berarti tidak ada rasa merasa disaingi, Pak Jero, nggih? Ndak ada, ada wénten. Oh, iya. Tiang bangga. Malah mengajari, nggih. Nggih. Ini khas sekali suaranya. Bila tiang kéntené napi? Yén ada nak demen. Oh, nyak ngigel kéné, oh, nah melajah nah. Yang né cang emang gelungan, cang emang pakaian. Wih. Yén ampun nyak nika melajah liku désa nika tiang jak rela. Gelung tiang kuda ada pun nyek. Anggon bo, anggon bo. Kira-kira sudah berapa murid? Murid yang sudah. Murid tuh wénten tiang. Nah, anggaplah murid. Pang ten ling oto nggih. Nah, cuman tiang ajak matimbang kéné asané engké asan. Oh, dini nak benin bendik né bebenah. Dini coba benin bendik. Nak lén ben takon nak bebenah mau apa sing kan gitu. Tiang ajak ten nyak tiang. Karena tiang ten benah gitu. Yén bo nyak mampu asang awaké, tiang juang begelung cah. Wow. Tiang anggon begelung cah. Oh, tiang ada pribadi ben ngaé tiang, nyiptaan tiang. Enten. Pak Jero buat sendiri? Nak meli tiang gelung tapi modét ben. Oh, kénten. Artinya jero nika asal bo ada nak demen. Memang iya. Nggih. Supportnya luar biasa, nggih. Luar biasa banget nih, ya, luar biasa banget. Dan suaranya khas banget niki. Kalau di panggung juga seperti niki, nggih. Bisa ngubah ya. Niki pure suara aslinya niki. Buat yang belum pernah nonton, kalian klik aja nanti di apa namanya, di YouTube itu ada Liku Supir Traktor. Nah, niki sampun ragane. Nah, karena Pak Jero juga sangat mensupport generasi muda, disupport, disponsori oleh beberapa sponsor yang sangat luar biasa. Salah satunya tiang punya hadiah niki buat Pak Jero. Oh. Niki berupa Neo Nirmala Oil. Oh, nah, minyak. Ya, niki minyak kelapa, bisa dibalurkan di seluruh tubuh atau di area yang sakit. Dados juga diminum niki. Oh, nggih, gitu. 1 sendok makan. Sira uning wenten gejala napi, bisa digunakan minyak niki. Iya, dan yang paling utama lagi niki, kita disponsori oleh Koperasi Dana Mandiri. Mandiri. Nah, niki perdana Pak Jero polih niki. Astungkara. Perdana di OR niki ya, guys, ya, berupa kita yang punya emas murni logam mulia. Nah, niki mohon diterima ya. Ya, nah, niki sudah bersertifikat. Jadi ini bagian dari apresiasi dari Koperasi Dana Mandiri kepada para seniman. Ini dihadiahi, disponsori berupa logam murni dan juga tabungan sebesar 500.000 rupiah. Terima kasih. Apa namanya itu? Koperasi Dana. Koperasi Dana Mandiri. Mandiri, nggih. Yang atas nama seniman Gunung mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Kasih, nggih. Sira uning nanti Pak Jero ingin langsung, apa namanya, nabung, berkonsultasi, langsung manten kan tadi sampun sudah kenten login di aplikasinya niki, nggih, nggih. Wah, niki kita disambut dengan hujan. Hujan. Ini tandanya sudah sangat luar biasa banget waktunya. Terima kasih niki Pak Jero. Makasih, suksma. Ya, mudah-mudahan tayangan ini bisa memotivasi generasi muda semuanya, penonton semuanya. Dan ingat, tonton video ini sampai akhir. Yang belum subscribe channelnya Gus Menir, buruan kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Terima kasih untuk Neo Nirmala Oil dan Koperasi Dana Mandiri. Sukses untuk kita bersama. Salam hangat dari titiang Kucita Dewi sareng Pak Jero Manis. Nglungsur mapamit, ritatkala wenten iwang, nunas geng rena pangampura. Puput antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dumun Pak Jero. Salam hore. Dadah.